esto termine el operativo cero tolerancia que aplican las autoridades municipales, el decomiso de motocicletas a las personas que no tienen casco, ha acumulado este tipo de unidades aquí en las pensiones. Con ello, pues, eso representa un problema para las familias de los jóvenes y los propios jóvenes que los usan para estudiar o para ir a trabajar, aunque representan también un peligro los conductores, porque tampoco ellos llevan normas de seguridad para evitar los riesgos de accidentes, tanto para ellos como para el resto de los automovilistas.